Hey Cooper. Kie estas via buŝo? Buŝa. Kie estas viaj oreloj? Ora. Kie estas viaj haroj? Hara. Kie estas viaj okuloj? Okulo. Kie estas via nazo? Nasa. Kie estas via lango? Laka. Kie estas viaj manoj? Mano. Kie estas via umbiliko? Piko. Kie estas viaj piedoj? Piko. Kie estas via ĉemizo? Miso. Kion diras kato? Wow. Kion diras hundo? Kion diras bovo? Ĉu vi povas kisi min? Kisi. Kisi. Kisi.